Kapten Arsenio. Begini, aku mau buka meja belajar baruku. Oke, yuk kita buka yuk. Ini plastiknya dulu. Oh, Kap. Suka nggak? Suka nggak? Itu gambarnya apa? Spiderman. Spiderman. Ada Spiderman. Suka? Wow. Bagus ya. Oh gitu. Hmm? Tolong Kak. Oke, kita mau lanjut buka dulu ya. Dadah dulu, dadah dulu. Dadah dulu, dadah. Bilang dulu dong. Dadah teman-teman. Asen buka mejanya dulu ya. Dah, gimana? Dah.